nii, siia sai nüüd väga-väga külgvedeli. Võite natuke isegi näha siit. Niimoodi augurab seda välja. Nagu ma tõesti varem mainisin, siis see vedelik on meil väga-väga külm. Kuidas te arvate, kas sellise külma vedeliku sisse oleks hea oma käe sisse panna? Aga kas keegi teist tahaks seda proovida teha äkki? Nii, tõske käed üles need, kes tahaksid seda teha. Aha, päris paljud. Ma teeme nii, et igaks just kohe teie kätega katsetama ei hakka, vaid meil on olemas siin selline kinnas, mille on samamoodi vissirme, täpselt nagu käel, ja see venib isegi paremini kui meie kesk. Ehk siis, kui selle kindlega midagi halba ei juhtu, siis me laseme kõikidel soovijatel seda asja proovida. Sobib teile. Okei, nii, katsetame siis läbi. Sama vedeliku ja valaks selle oma käe peale. Kas oleks ka väga hull? Sama küll vedelik. Just nägime, mida sa teed. No katsetame läbi. Mis te arvate, palju kingitusi siia kasti mahub?
ära. No tundub, et kolm kiidikust ikka vahub sisse, aga no see neljas ma olen ikka ei lähe. No siin see kast on juba päris täis. Ja milles läks? Meil on viis kiidikust vaatud, kes meiles on üle. Tõesti, kuna see vedelik on nii külm, siis kui need kingitused on seal sees, siis nad võtavad palju vähem ruumi, sest nad lihtsalt muutuvad palju vekseles ka. Et kohe me näitame teile, mis nende kingituste kertus. Need on nüüd siis umbes sellised. Samas, kui backupik võtab sellise kingituse välja, natuke ootab või siis puhub selle peale, siis see kingitus muutub jälle suureks ja selliseks, nagu ta peaksid olema. Laseme teid kohe ka puhuda. Tuleme teie juurde, et kus on eespool, kindlasti saavad ise proovida õhupalli täis puhuda veljas poolt. Sellist trikki siis backupikud tavaliselt kasutavadki, kui on väga suured kingitused ja kõik need korraga ei mahu neile kätte või siis kolmi. Et mille hetkel läks sinna viis kingitust, aga tegelikult võiks need tõesti olla kas